El mar es un abismo infinito, negro como la tinta, pero la pequeña embarcación de Álvaro flotaba sobre la superficie agitada, crujiente como si el agua estuviera a punto de devorarla. La brisa marina, normalmente fresca, traía consigo un olor denso, metálico, como sangre oxidada. Álvaro había salido a pescar lejos esa noche, buscando calamares en una zona que los demás pescadores del pueblo evitaban navegar. Había algo en esas aguas que helaba el alma y mantenía a los pescadores alejados de esa ubicación. Mientras ajustaba sus redes, algo cambió. El viento cesó de repente, dejando un silencio antinatural. El único sonido era el chapoteo de las olas contra el casco. Luego lo escuchó, un murmullo débil, como si viniera del fondo del océano. Álvaro se detuvo y, agudizando su oído, pudo escuchar un murmullo. Pero ese murmullo creció, transformándose en un lamento. No, un momento, son varios lamentos. Era un llanto colectivo desgarrador, como si cientos de voces humanas estuvieran gimiendo a la vez. Álvaro dejó caer la red y agarró la linterna. Miró alrededor, buscando una explicación. Nada. Solo niebla cerrándose a su alrededor. El sonido continuaba envolviéndolo, haciendo vibrar sus huesos. Era hermoso y aterrador al mismo tiempo, como si las mismas profundidades lloraran. Entonces la vio, una silueta oscura a lo lejos. ¡Un barco! Era una embarcación abandonada, un velero de madera, desgastado por los años y el agua salada. Las velas colgaban hechas jirones y el casco estaba cubierto de musgo y caracolas. Álvaro ató su bote al costado y trepó a bordo. Cada paso hacía crujir la madera y el aire dentro del barco era sofocante, saturado del mismo olor metálico que había percibido antes. En la cubierta había rastros de sangre vieja, ya negra, impregnada en el piso y las paredes. Grandes manchas que parecían haber sido arrastradas hacia el borde. Las marcas de garras profundas atravesaban la madera, como si algo con una fuerza monstruosa hubiera destrozado el lugar. Y en lo que exploraba, encontró un cuaderno abierto, con las páginas empapadas. Apenas pudo leer una frase escrita con trazos temblorosos. No escuches su canto, no las mires. De repente, el llanto se intensificó, esta vez acompañado por un eco profundo, casi un rugido que venía del agua. Álvaro se asomó por la borda y vio algo que nunca olvidaría. Una figura femenina emergiendo lentamente del agua. Era hermosa y terrorífica a la vez. Su piel era pálida, luminosa bajo la débil luz de la luna, como si estuviera hecha de mármol. Su cabello largo y oscuro que flotaba a su alrededor como una nube de tinta, pero sus ojos eran pozos negros, vacíos, carentes de humanidad. La criatura lo observó por un momento antes de sonreír. Su boca se extendió demasiado, revelando dientes afilados como cuchillas. Álvaro retrocedió, tropezando con las redes. La sirena extendió una mano hacia él, con sus dedos largos y goteando agua salada. Antes de que pudiera reaccionar, se sumergió de nuevo, dejando tras de sí un remolino en el agua. Álvaro no necesitó más. Saltó de vuelta a su bote y remó frenéticamente hacia la costa, pero el llanto no se detenía.
ahora parecía seguirlo, como si las mismas aguas lo estuvieran llamando. Cuando finalmente alcanzó la orilla, Álvaro se desplomó en la arena húmeda, respirando con dificultad, pero la tranquilidad duró poco. Algo no estaba bien. La playa parecía distinta, como si estuviera viva. La arena era oscura, casi negra, y al caminar sobre ella, sus pies se hundían más de lo normal. Había restos esparcidos por todas partes, fragmentos de huesos blanqueados, trozos de madera destrozadas y algas pegajosas que exudaban un olor podrido. La luna, que antes estaba parcialmente oculta, ahora brillaba con una intensidad antinatural, proyectando sombras que se retorcían como si estuvieran vivas. Entonces las vio. Salían del agua lentamente, sus colas brillando con reflejos iridiscentes, gotas de agua cayendo como sangre. Eran varias, moviéndose con gracia inhumana. Su canto ahora era hipnótico, y aunque Álvaro quería correr, sus piernas se negaban a moverse. Una de las sirenas habló. Su voz era como un cuchillo deslizándose por su mente. Estás aquí, pescador. Ahora estás con nosotras. La sirena que habló se acercó más, su rostro a centímetros del de Álvaro. Sus ojos, ahora que los veía de cerca, contenían pequeñas luces, como estrellas atrapadas en la oscuridad. Lo observó con una mezcla de lástima y de odio. ¿Sabes por qué lloramos? Susurró. Álvaro negó con la cabeza, incapaz de hablar. Estamos condenadas, continuó ella. Una vez intentamos salvar a los tuyos, pero los dioses no toleraron nuestra compasión. Ahora, cada lágrima que derramamos lleva el peso de una alma perdida. Y tú, dijo, sonriendo con una malicia, serás una de ellas. Las demás sirenas comenzaron a cantar, su lamento creciendo en intensidad. Álvaro sintió como el sonido perforaba su mente, evocando recuerdos de errores pasados, pecados olvidados. Era como si el canto arrancara su esencia capa por capa. Antes de que pudiera huir, las sirenas lo arrastraron hacia el agua. Álvaro luchó, pero las manos que lo sujetaban eran como de acero. Lo llevaron hacia las profundidades donde el agua se tornó densa y luminosa. Bajo el mar, vio un paisaje aterrador, barcos hundidos cubiertos de algas, cuerpos flotando en silencio y una luz que amenaba de un gigantesco trono coral. Las sirenas nadaban a su alrededor, observándolo con una mezcla de curiosidad y hambre. La que parecía ser su líder se sentó en el trono. Tu alma nos pertenece ahora. Serás nuestro recordatorio de lo que intentamos salvar. Entonces, Álvaro sintió un dolor indescriptible. Era como si su ser fuera desgarrado en dos. Álvaro despertó en la playa al amanecer, pero algo estaba mal. No podía hablar, y cada vez que intentaba gritar, de su boca solo salía un gemido bajo y gutural, similar al llanto de las sirenas. Regresó al pueblo, pero los habitantes notaron su cambio. Sus ojos estaban vacíos
y por las noches el canto de las sirenas resonaba más fuerte que nunca, llamando a más almas hacia el abismo. El mar nunca reveló sus secretos y el llanto de las sirenas, junto con el de Álvaro, continuó atormentando a quienes osaban escucharles.